Гъыбзэ щыӏ, орэд щыӏ. Пщыналъэр нота зыфаӏорэр ары. Ари къаӏожьэу тэ зэрэзэхэтхэмкӏэ, пщыналъ аӏоу зы пщы горэ щыӏагъ пасэм. А пщыналъэр лӏы пхъашэу щыщынэхэу, щыукӏытэхэу щытыгъ. Арти, дэмысэу зекӏо щыӏэу зы мафэ горэм орэдыӏохэу, джэгуакӏохэу нэбгищ ихьаӏищи ихьагъэх. Ихьахэу исхэу пщыналъэр къепсыхыжьыгъ, ошӏэ-дэмышӏэу. Етӏуанэ хьаӏищымкӏэ зэнкӏэу къакӏо зэхъум, мохэр щынэхи, зым орэдыӏохэр загъэбылъыгъ, ожэкъым зыр итӏысхьагъ, лъэӏасэм зыр итӏысхьагъ. Пщыналъэр къихьажьызэ, пщыр къихьажьызэ, тӏэкӏурэ щысыгъэу мохэр езэщхи, ожэкъым итыр къизыгъ. Ар къызезым лъэӏасэм ӏеси езэщыхьати, ари къыӏекӏыгъ, псори мейданым къихьах, утыгум къихьах. Къихьахизэ мыр къаӏуагъ. Рара, ори рара, рара, ори рара, уарири, ори рарира, ори рара, оуи пщыналъэм ыкъу. Аӏозэ, ышъо къаӏуи кӏо къэуцугъэх аӏон ашӏэн амышӏэу. Етӏуанэ пщым ариӏуагъ ары. Шъукъэзгъэнэжьын ӏуа зи къышъосымыӏоу, ау зыгорэ къысфэпшӏэщт. Сыд къаӏо, зиусхьан заӏом, кӏо зыгорэ шъор-шъорэу къысэшъупэс. Ыӏуи зареӏом раӏуагъ ары. Джэгу хъуми, зэхахьэ хъуми, орэдыӏо зэхахьэми сыд хъуми, мы пщыналъэу мы къэтӏуагъэмкӏэ къедгъэжьэн, о пцӏэкӏэ акӏэ къетымыгъажьэу зи тыщэӏэфэ нэсэкӏэ къедгъэжьэнэп, аӏуи ащтэу зэдащи хъун ыӏуизэ зи аримыӏоу къэнэжьыгъэх. Пщыналъэр ай къыхэкӏыгъ зыӏорэри щыӏ. Адыгэм ифольклоррэ етӏуанэ иусыгъэ аӏорэр Айрэ орида орида мафэр тиныса оридада орида рида ридада орида мафэр тиныса. Ай фэдэ орэдыр кӏыхьалыхьэ мэхъу.